tereno ku a wòrdu duna kasi 20, 25 aña pasá. I na aña 2018 a buska un operador pa e tereno aki i kontinuamente e vishon ku nos tabatin semper desde ku nos a drenta gobièrnu 2017 komo Ministerio di Turismo ta pa buska kadenanan hotelero ku ta elevá e kalidat di turismo i di e forma aki a negoshá, a firma un MOU ku St. Regis, ku ta un di e kadenanan mas prestigioso na mundu. E ta por bisa ekivalente na un Ritz-Carlton, por ta te hasta un tiki mas kalidat ku Ritz-Carlton, ku despues esei a kuminsá e proseso i finalmente a buska un developer ku a kere den e proyekto pa hasi e invershon di mas di 300 mion dòler. Mi ta kere un produkto asina manera St. Regis sigur ta bai elevá bo kalidat di turista, turismo, turistanan di kalidat lo bin kinan. Si bo wak e ratesnan di ku kambernan ta wòrdu ofresí, ta riba 1000, $1500 pa nochi. Mi ta kere ta krea kupo di trabou tambe pa nos lokalnan. Bo ta mira awe mes durante e apertura ofisial kuantu lokal tin ya kaba den servisio di St. Regis i papiando ku empleadonan di Ritz-Carlton, e eksperensia di nan ta uno hopi positivo, ku nan ta wòrdu hopi bon pagá, nan tin bon benefisio. Ke men sigur nos ta konsiderá esaki un balor agregá pa e desaroyo turístiko di pais Aruba. No, e aserkamiento a bin pasobra nos tabata buska un operador di kalidat, un nòmber prestigioso, un nòmber ku sigur ta bai duna un balor agregá na nos turismo i trese e turista afluente ku nos ta buskando konforme e vishon. I ta tiki hotel tin manera St. Regis na mundu, bo tin Four Seasons, Mandarin Oriental, St. Regis, anto di e forma ei nos a kuminsá kombersashon ku señor Walter Stiep, ku ya kaba den pasado a hasi invershon den Ritz-Carlton i einan a komensé Marriott Corporation tambe pa hunto invertí den esaki. I awe mi ta kontento di bisa ku den pasado mi tata ta un di esnan ku a aserká señor Stipa den pasado pa bin ku e Ritz-Carlton, ya a konosé personalmente Bill Marriott. Awe ta toka nos e turno pa konosé e yu di Bill Marriott, David Marriott, ku ta na Aruba, i el a duna hopi kompliment na e desaroyo di pais Aruba. E último biaha ku e tabata na Aruba ta na aña 2006. El a gradesí gobièrnu di Aruba e vishon ku nos tin pa kere den Marriott Corporation, pa kere den produktonan manera Ritz-Carlton i St. Regis. Ke men sigur esaki ta yena nos ku di ku satisfakshon ku e chair di e board di Marriott Corporation, señor David Marriott, ta duna nos e elogio komo gobièrnu pa e trabounan ku nos a bin ta hasiendo pa elevá nos produkto turístiko.